vida no vale nada. En la mano arriba. Señoras y señores, poquito a poco lo que agarramos el ritmo, la verdad, neta, no sé si ustedes crean en las buenas y en las malas vibras, pero hoy, neta que había mala vibra, a toda la banda le falló algo. Nosotros estábamos listos y vean, ese pendejo que está allá arriba, la neta echó a perder el programa que iluminamos las luces y wow, la neta, batallamos en serio. Pero bueno, hoy, en esta noche maravillosa, vamos a comenzar. Que comience la fiesta, chingón, porque hoy vamos a hacer un desmadre perrón para promoción de Sigis y toda la banda que está aquí, los comerciales, los Daniel Gómez, el Uruba, los viciosillos, los coronas y toda la bandita de la Loma, Cubano Lupita, los colegas, los Vegas César. Así es que vamos a comenzar. Ahí va. Que comience la fiesta. Chico de Guión. Let's go.